Ni baga eto kai na lo ni songo ni go ni me klo. Turang kem sa tungo turang me kem solebuti kemone. Me kem me bosa bina kate kemone. Me kem me baga mene kemone. Me kem me baga langlengi na lamuni tambul klo. Laga ba le busara na klo lo songo ni bina kadendai. Laga ba le turang berna baga rongo mai na klo. Laga ba le turang no ni bosa na laga kadendai. Laga ba le na sere na soli na klo. Na maso na mai zambo kadendai. Kemi bagamboto ni kuni sa tigo saranga endendai. Moni rongoda moni me bazo kaina kemi mi maliwa. Turanga ne alo tamu kemi sambita ve kemuni. Moni bagadoranga na kauni bagador songo ngo endendai. Turanga me kaku ni dole tubu batamata. Na saya donga na nomni tubu na klo. Laga bale busar na songo ni binaka endendai. Kemi langiti kemuni kemi marau tagi kemuni. Kemi regi tagi kemuni. Jisu ne me turanga binaka. Ne me bagambolan dina indondoanga. Hallelujah, hallelujah. Langat tinggal dari tal share dendai. Hallelujah. Kau dah ketemu beletin soli. Hallelujah. Dola mati kuna lo mubuana kelo ini singin dendai. No salah kau main karabi kelo nono bale. Dola bi kau tigo buana kelo. Karabi koya. Hallelujah. Kau angguana nontai bure. Nontai baga dengu. Nontai ron dendai. Hallelujah. Torti bikin dalam soli. Langat tinggal dari tal share. Kau tak ada kesara main soli dendai. Again and again, God is faithful. Over and over, again and again, who is Lord? He's made me able to stand and survive, to come through a life when it should look like I couldn't win. Jesus is with me, so I claim the victory over and over again, over and over, again and again. God is faithful. Woo! Glory! Over and over, again and again, through it all. He's made me able to stand and survive, to come through a life when it should look like I couldn't. Jesus is with me, oh, Jesus is with me, so I claim the victory, oh, over and over again. Sing it again, over and over, again and again. God is faithful. Yes, Lord. Over and over, oh, again and again, through it all. Hallelujah. He's made me able, oh my God, to stand and survive, to come through a life when it should look like I could. Jesus is with me, oh, Jesus is with me, so I claim the victory over and over again. Sing it again, over and over, again and again. God is faithful. Glory! Over and over, oh, again and again, through it all. Oh my God, He's made me able, oh my God, to stand and survive, oh, to come through a life when it should look like I couldn't. Oh yes, Jesus is with me, so I claim the Jesus is with me, oh, so I claim the victory
Hallelujah. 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 Oh, hallelujah. Kemami bagal labeti kemani. Kemami bagal daw tagine kemani na klo. Siya bagal doni bisaw namani alondina. Kuni de chingana klo kinene mami mbula na kabini singni kwa. Oh, randere boshitari yalara boshikari yalara boshindaraba. Raba baba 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 shikari yalara. Kemani na buni ne mami tubi na kana kloa. Kemani na buni ne mami mbula bina kana kloa. Kemami bagale subi kemani na de na kloa. Senga talini dole ya de rokobi o kemani dondonga na kloa. Oh, randere boshikari yalara boshindaraba. Rikiri yalara boshitari yalara boshindaraba. Hikaba baba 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 shindari yalara boshitari yalara boshindaraba. Vedere kemani na kalora dara boshikiri yalara. Rikiri yalara boshindaraba boshindari yalara boshindaraba. Oh, hallelujah. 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 Now we'll live no many serao na kalo. Now we'll live no many serao na kalo. Oh, Sarakovina. Ikiriala rabashi, Ariala rabashi. Hallelujah, hallelujah. Kemunina yala yalo ni vatule na kalo. Kemunina rosi ni saroni na vievie ni Buddha. Kemani kunya vakanduri lasarusa maina imbulu-mbulu. Kunya vakandura na tobi mate turanga. Kemami vakambauti kemani na kalo. Nia kemani kuni se kalo tinga kuni se kalo yalandina. Oh, hallelujah, hallelujah. Rokovi nada muni na kalo. Ikarabashindara barabashindari yalarabashi. Rekere boshitaria, rendere boshitaria, la boshitaria. Oh, hallelujah. Holy Spirit, now we'll live in a cloak. Hallelujah. Java ne mami cloak, mami bakasukach ko bikimani na vever. Now we'll live in a minisati goti. Now we'll live in a ministera usati urauko. No muni bosa ka le rua se le tolu la veta da na da muni kuni sati go na klo. Ke mami bakila ke muni chigo no kuni sa ya wala chigo na klo na kambong ni kwa. Kongo na ke mami bia bakale su chinga be ke muni na vever. Ene kabini sigdi kwa sangatal lindo na klo. E toto wata ke muni kuni ambulia na lo malangi ke na wura. Koni ambuli kemami mekemami tada ke bekemani kakade apa tamai kemami ena kabini sini kwa kongo na kemami bia bakle shu bekemani na ver na kalo na wale no mni bi vakalo ngata tagichu na wale no mni bi sotabichu kinne mami ndi matbo wal na kalo kinne mami songo songo le lotu na kalo na kabini sini kwa kemami sini ngol da ver na weke kemami rasini tigo raw na kalo sore oso so bagada sombegare tobi mate na klo sombegare tunga mai bal na klo kemami sa masu na klo na kabini singni kwa koninda tatara turanga kinanda dimbula ndo na wale bu klo sing ngol da bir na tobi mate na wale bu mbula ni sista ana na klo na wale bu ni sa yene bi bambulai bana no ni banda na klo ene kabini singni kwa me veveringa na damni turanga na be kale lebu todo ko kemami sa bakali suanga be kemani na vever kenalang na wale uturanga berna sul rakota gamai linga endondo turanga rakota gamai non rekatini non remandrali merambai dambora lestale be kemani na be kara tauda turanga lomni madawa me kemai mai bakali sube kemani na bakabini binaka na kabini singni kwa me kemai mai sole buti kemani turanga e katale turanga ni kemai mai sukale lestale be kemani me kemai mai garabi kemani na sole na be ro tagi na kabini kwa sangatal ndona da mero kobinga o kemani ndo na kalo
Nakasarabo le uturanga na kabini kuwa kunina bi bakalo ngata kina mata bubala ndundua kuna bi sutabe kina mata bubala ndundua be ko sanga chikuno na daka na klo kunina sulia na daka na klo be ko sutaba chikuno ndendre kunina sutabe ko uturanga mbaltangono nomni bosni ala ko ni sanga bondo ni dom bitike mami me ke mami na tu bol beni ale na klo na kabini kuwa ke mami sa masu turanga me na baka skoi chinga be kemni na dedere sanga isarna ta ne damuni nga chisu kai baka mbola ndina duanga. Amen and amen. Kaya lang ating kontan ital tercero. Koto tayo ito muna musoli na sigadendai. Sa sulo iti nga awabu kisara lululo na sigadendai. Hallelujah. Marota ka na wakamu. Rausa nga nila ko batamay dendai. Praise the Lord. Hallelujah. Marota ka tigo na balik kaluwi na sigadendai. Marota tigo. Nano mo tigo ko na kaluwi alondina. Praise the Lord. And dahil nga tigo na sigadendai ko na serea. Sa kanibadala ka. Bata na kalungwi alondina. Praise the Lord. Siya dapat na tigo na tamata. Nakalo alondina tunga. Siapa tahu nandren regula ke rumah. Praise the Lord. Nakalo alondina tunga. Praise the Lord. Sendren reza boso tabat tunga dendai. Napa rabbit ko biko nakalo alondina go. He will come through. Praise the Lord. Okona bukai ko. Okona balong angkat ko. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Wabok ka matanga. Lulu ya boki. Praise the Lord. Hallelujah. Tortale tigo no menda bena kabina ni sigdendai. Praise the Lord and the maro ta tigo na klo and na kabina ni signi ko. Kyo maro ta na klo. Ba so te ko tala matanga. Hallelujah. Na kabina ni signi ko. Hallelujah. Pokona itala talangase. No weekend ba tigo weekend to man na kinta ba tigo na alo tamu ni klo. Praise the Lord. Ko sa tigo bat kay kanda. Hallelujah. The bakla tigo no na serau and na kabina ni sigdendai. No pokona itala talangase. Agri bertor matambose o kinta ba kinta ba isong klo na balik klo. And a singer binandai. Praise the Lord. Kim ni bulong binaka. Praise the Lord. Baka suso ta mandala kalo ni re binaka. Ising maro ta tu ne re binaka. Praise the Lord. Ni toto ko ikimuni. Praise the Lord. Salo re telangan bi bakalo ngata ni kalo ena no muni bula.
Praise the Lord. Kau kinta bagi kemuni tinggal balik kalau ini segede ndai. Segede dua baku ikina. Isa kinta bagi tinggal ada ningoni turang o Cisu. Ena singani kuah. Praise the Lord. Hallelujah. Sangat tali ngule tamu kinta bagi Jonathan. Praise the Lord. Sadinte lebu cuma nak ilau ni tamai Jonathan. Praise the Lord. Dapat benar tu boleh benar kati. Untuk kinta bagi tali tiga segede ndai. Praise the Lord. Bagi kino sister lele segede dulu tu kemai. Kinta bagi talangan ada ningoni turang o Cisu. Ena singa benar kani kuah. Praise the Lord. Sangat tali ngule tamu kinta bagi na wekan dan dua barang tu kemai. Praise the Lord. Baka so matabira. Ena segede kuah kinta bagi rati ko na segede ndai. Bikin betul na barang tu mai caman. Baka kino mai Saudi Arabia. Baka kino mai England. Baka kino mai Australia, New Zealand. Mai biti. Praise the Lord. Kaya ni barang telang mai capai ni se Korea. Sena puno tamu ngani sara-sara tu mai kina. Kaya misa kinta bagi meni na bolu tunggu Newark, New Hope Worldwide Assemblies of God. Ena ada ngoni turang o Cisu. Ena singa binangani. Ne mai masu. Ne nabi tale bolo malang. Nabi sotai bebeki meni. Ena songo ni nasi ngandai. Sangat ngule tamu kinta bagi kartu mat sere. Praise the Lord. Bagi nabi brother Simi. Bagi saus utang mata nak keluar ngandai. Praise the Lord. Tom bulung binakati ko na mata sere nasi ngandai. Sangat tala ngule tamu kinta bagi na mata wal bay tal. Praise the Lord. Tal nog bagi nabi rendini. Kartu na dorbo ngone leo. Do sakin bagi talanga. Ena nomro welu tena ada ngone turang o Cisu. Ena singa ngandai. So bagi nak kami nak kadibagi nonton mas benga sa tos dengan mas masu. Praise the Lord. Ena bimbung ni baru buka. Mana bima mani dio kan bima mani tinkan dua. Praise the Lord. Gay zakati ko na tinkan dua, tinkan ruwa kina lima. Gay zakati ko na chain prayer. Kaya baka ngalala. Praise the Lord. Sapa ka masudi tinga mong kay mai. Praise the Lord. Kau si bisurete balakala, bisurete balakabinak. Praise the Lord. Na may masuti ko ba na klo. Nata ilalang wenda nuita ka nga na klo. Sangay na koko, sangay na ganga. Praise the Lord. Enta sa nuita ka nga na klo na lakolongo. Lakolongo sa baruta pa mai. Praise the Lord. Iko ba ambo tutin sa baruta pa na lakolongo? Kaya baka, iko mo re-retiko. Iko mo lamana tiko na klo. Merre me na klo, nila ko me na klo, merre tiko na lakabati ko to kami ang balatan na matinto. Praise the Lord. Kung sa asing ngone ba sa bulinga. Na klo sabi na kata. Niyo ko yalon dilo, kaya talang amin yalon dilo buah. Praise the Lord. O tuno tiko na bidyo na mata sa ito. Na klo sabi ka sangara. Sangana wili-wili. Natamata ranggara ba. Baka yalo ka po hindi na klo. Praise the Lord. Asa ka ngone ni bangkitong-gitong ko. Kaya baka ko bangkitong-gitong ko. Na klo sabi ulit nilismay. O ba yalong kangkati kenda. Ena singa binang ni kuwa. Au santong mo ni klo wikenda. Sa takos tiko na klo hindi dai. O sanga ni kila na puno tuki na hindi dai. Nakanga utuno bi ko sabi ko nilismay na klo. Kaya baka semberle sumo ko ya. Wala pa namumula. Wala pa kaya kaule po hindi dai. Tubaraw mo leso tabi ko ya. Praise the Lord. O ba yalong kangkati kenda ba isong loto. Siya loto Macau, siya loto wo. Nakanga utuno bi ko. Karena pa pinaka na klo. Dinata na klo. Kalele sa sulbi ko. Dinata kina na klo. Kyo sasama gitumbaya. Siya mo pilo mongko. Siya dapat na kapilo mongko. Nakabati ko buwan na klo. Praise the Lord. Wala to kuangan na sumi ko hindi dai. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Sa katalituro ba hindi? Sa surya sa chung day talangasi. Ene kabi bina hindi dai. Baka so takatalamang na klo. Hallelujah. Ene kabi bina hindi dai. Ito na baru runga na special number ni praise and worship. Bikimli na baru rong cumai. Sabang ulit tercungan bikimli na seronggo. Amen. It is also dedicated to the viewers who are tuning in, listening, and also participating with us in this service where we acknowledge the presence of God and we worship Him. Amen. Sa una, kailangan ito sa praise and worship. Meron ito na langawi kaya na ito special naman. Dola ba na ilumin na kami singin dahil. Meron ito na may punaw. Blessed be the name. Hallelujah, hallelujah.
tu mada sao chi da ronga tu sikune bunau. Melaveti ngana klo. Sangat lindo na da elaveti. O ko ndondo ngana kamini sikune ko. Sangat lindo yang goroi. Sangat lindo e baka dere. Oh mondirokobi. Sasereki, enda sasereki, mainai besu di mongula hedeka, oh sangalala, hallelujah, naya loda me sereki, oh elande lande.
Oh, hallelujah. No. Moni rokovi nakalo. Moni laveti nakalo. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Rendere boshindari yalara. Let's all stand. Ikiri yalara boshikari yalara boshindari yalara. Oh, hallelujah. Yes, Lord. We have the presence of the Lord right here in this place. Yes, Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. You are awesome in this place, mighty God. Give to him You your are worship. awesome in this Willingly. place. Abba, Father, you are worthy of our praise. To you our life we reign. You are awesome in this place, mighty God. Oh my God, you are awesome in this place, mighty God. You are awesome in this. Oh, Abba Father. Oh, you are worthy of our praise. To you our life we reign. Oh, you are awesome in this place, mighty God. Sing it again. You are awesome in this place, oh, mighty God. There is no other Lord. You are awesome in this place. Abba Father. Woo! Oh, you are worthy of our praise. To you our lives we reign. You are awesome in this place, mighty God. Oh my God, my God, you are awesome in this place. Oh, mighty God. Yes, Lord, you are awesome in this place. Abba Father. Oh, you are worthy of our praise. To you our lives we reign. You are awesome in this place, mighty God. One more time. One more time. Just bless the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Nona turanga go koya. Tuini haliva kena omeka. Hallelujah. Kwatalangana tuyana lesterma the soon Yes, Lord. coming King. Jesus is our soon coming King. Hallelujah. Hallelujah. Tomanda no lagamai. Yamai matene bukunda. No lesmego. And my kautira. We are sabang pauti koya. Amen. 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 Them some tale. Hallelujah. Now we live praise and worship. Hallelujah. Now we live in a brother Thambo. Now we live in a Itabi. Now we live in a Ngungu Matua. Amen. Abagi na bikim ni tiguraw na lutungo. Hallelujah. Laman ni ban lutungo na baka Pilipinaka lebu bikim ni ano muni dingitaka. Hallelujah. Muni may lotu kang garaba na klo. Siyangan muni may garaba na tamata. Muni may garaba sa tsunga na klo kwanan daw ni Bembuli. Hallelujah. Kwaya. Tubuan na lawa. Amen. Amen. Kwaya na lewai kenda kedinga. Amen. Ano kere man na noida na lesoni. E kemini na baro tsukumai. E baka tiko na nomi bola tambu. Raida batra ke yau na kabini singindai. Lo tu bina kongo. Non da lesoni na madhiu na kena wase ruas nga bulu ka lima. E na tiki na tini ka baki na tiki na tolu nga bulu na lesoni mbalabu. Ya au kere kina na nomuni
no muni talai rawa. Mera ni wili ke kadra leso di balabu. Baleta o ke muni o ni ndau kela ndau leso ni lega tunga o yau. E ni kua, it is unavoidable. We just have to read the whole text. It is in Matthew chapter 25, verse 14 to verse 30. Matthew, rusang bulu lima, tingina tingina bak na tingina telu sanga bulu binaka mona wilika binaka mona raida binaka mona muria batikiau na leso ni binaka ngo mbelata na tau tori chukuma kina nondorong ipunau na lotungo mai na tingina bak na telu sanga bulu. Amen. Ni sa tau bata ko koya kena dua na tamata sala ko kina dua na bunutan se tau bata na mate ni tuni kalu The kingdom of God is like this Dua na tamata sala ko kina dua na bunutani kasa kadiwi ramanda mai na nona tamata kasulebe ira na nona yau sa suleba endua lima na talendi watalendua rua watalendua endua mbaunga we ira yandu me kasa andui rauti ira yandua sanga ilako sarayani yoko kwaya sa taura na talende lima sala ki veibolikina sarawata lima tale na talendi sabakata lenga kina ko kwaya sa taura rua sarawata rua tale yoko kwaya sa taura ndua mbau salako ka kalian dua negara kabunia kina na ilabo ni nona turanga Ede na talendi asa tukuni keni labo Sante nesa rasanga ilaku mai anona turanga na tamata ongori asa tarangira Yoko kwa kataura na talende lima salak mai kakautu mai lima tale na talende ka kaya nongu turanga lima na talende kunia sulia mai biau raida au sarawata lima tale na talende mekena ikuri Sakai buana nona turanga ibinaka tamata binaka kandina ko sandina na kai vida nga au na lisiko mo le wana kai vunga dhuru kina marau nomu turanga o kwatalanga kataura na talendi rua sala o mai ka kaya nongu turanga rua na talendi kunia sulia mai biau raida au sarawata rua tale na talendi me kena ikuri sakabi kwana nona turanga binaka atamata binaka kandina ko sandina na kai vida nga Ona lisiko mo lewana kaibunga dhuru kina marau ni nomu turanga yoko kwa kataura na talende ndua mbunga sa lako maika kaya nongu turanga au sa kilaiko niko sa tamata lawaki ndrendre ko sa tamu suka ena bunua kwa senga ni kambura kina kasa kumuna maina bunua kwa senga ni biu yaka kina yaka warere kina kalaki bunia na nomu talende na ngele raida Ongona nomu sa tu talebeiko. Sanga i vosa vi koe na nona turanga ka atamata dha ka bude sa. Ko sa kila ni sa tamusuka e na bunua ka wa senga ni kamburaga kina. Ka kumuna mai na bunua ka usenga ni vembiuaga kina. O koe ngango e kili kina ke iko mo sulia na nongu ilabo beira na itau ke ni bange. Ka ni usanga lako mai me usanga i taura na nongu kena i kere talenga. Koya mondonga i kauta tani bua na talendi. Na sulia bua sa tuwe koya na talende tini. Ni sa tu bua na tamate ndona ka. Ena ngai soli bua na kalebu. Ena ngai soli bua ka na lebu na nona. Ena tamata sa senga ni tu bua ndona ka. Ena ngai kauta ni mai bua na kasa tu bua. Ena tamata tawa yangongo. Mundo umbiuta kina mbuto tau tumba. Ena ndau tangi kina. Kabakase nguru mbati. O kere mandana dhubu ki somu mandana ena masu, raibu wana klo. Siapa ne mami klo, ke mami tu ena nomoni vale. Ke mami tiko ena nomoni vale. Na vale ni bingarabi, na vale ni soklo, na vale ni bitabaki wate ki kemuni. Ke mami bokambau tendenda ni kuni tiko ena lotongo. Kuni mai obi da ne mami soklo ke ne mami bengarabi. E me bakana ka kuni ndau tali taka kamara utaka na klo. Era kuna kina na nomoni vale na lube muni. Era labeti ke muni. Era baka dhau te ke muni. Era boss binaka te ke muni ndendai ke mami
Waka binibina ka takatalanga na klo. Wei sorba ki kabaka thore na buku ki mami. Ya mate na turango chisu. And buku ni ne mami bara na tamata ke nga. Me rau ki na biki mami na bula. Kaki na turango chisu. And choni kena wasi tin kan dua tikina rusa nga bula lima. Yo kana puni bula kena puni tu ka tala mana mate. Ke baka indona tamata sabang boti koya. E ba sa mate na bula ke baka sa bula tigo na siang sarma. Ya okay mami na turanga. Ya okay mami na klo. Ke mami baka bauti chisu. Ni ko na puni bula. Kena puni tu ka tala mana mate. Ya talanga na kaya na ya do ke mami. Ni ke mami sa baka bauti koya. Ke baka mami sa mate ke mami na bula nga. Ke mami sa bula tigo mami na siang sara ni mate. Mami sa baka binibina kina buku ni bosan yala ni mami. Dai. Para me ke mami rongodo na mami bosan dai. Au sa vambora me ke mami na ipuna wanga. Au sa krena klo muni baka yang atakan dai. Au sa krena klo muni. Bosa kina be irna lebe muni dai. Wera tigora na bale ni soklo nga. Kaba kina be era baurong tal chuka mai. Na klo sa masula na muni bosa. Ni na baka yado kana na muni bosa. Ni na be baka bukui na muni bosa. Ni na be tumberi na muni bosa. Ni na be baka dodonu tagi na muni bosa. Ni na be baka nanumi na muni bosa. Na bale be na muni tamata na klo. Au sa tambori au telenga. Waktu saya na bulan malu-malumu, waktu saya na bulan ruka matamuni, waktu saya na ibala-bala. Itu matamuni ko ni kla, sa krena nraka, bakan dabi may kaliba nra, itu rango chisu, mau sa baka sabate kinam boko dina nongo ibala-bala ndai. Au sa krena bi baka yang ataki, au sa krena bi lumuti ndai. Turangan el tambu, au sa sureti kemuni. Turangan el tambu, au sa kri kemuni. Muni may bosa ndai. Bi bakalong ataki na nomuni bosa. Nomuni kina choba na lang-langi. Mas tigo na damani chisu na ibang bulan din na duong-duonga. Lesoni, and the lesoni kina, na bosa baka tautuwari, it is a parable. It is a parable of the Lord. Na turanga saranga, baka tegi koya, talano taka, na talanongo, merao dabuli mai kina. Merabuli kina no tise peli. Ena nga una talano ta kina. Sa do bi kenda mengo enda sa mai tise peli ni turanga. Menda buli telenga mai kina. Katigo kina na leso ni bimpi. Kau bang bau tena kena puna utagi bi kenda na kabini sigini ndai. Enda na tau ri mai kina. Enda na tau ri bang bimpi. Enda na nakaba kina endu na ka. Beleta enda reina ni na waserua. Ena talanongo. Uira no tamata. Ora ona baka lima na talendi, o koe baka lima na talendi, o koe baka rua na talendi. Thabuti mera ona bosa vinaka. Yo koe na dua na talendi. Serani thabuti wa na bosa vinaka. Na reida na tikina e tolu sangabulu. Na kanga mai e hawa bua, na bosa e tau bua. Kau na thabuti tale na nonda lesoni. Ka na kaundi kebarawa. Ni o koe he was not the servant of the Lord. He was not the true servant of the Lord. Kana kaya the wa. E kai me kaule mi kita tuma. Me lai tangi kina na buno ni tangi. Kai na ba sengurung mati. Kena imbale biau. Gosa kila chuna tura na kaya na yavo. Mai muri. E soer na tua na lama ni lotu. Erna dalata na bononi marau bela tri la seni bulida dono non relation dai talano ke makamo ndona ya tu vosa mo na dabuti ke me bela tri talongo e ba bimbi taka na nona itabi na dauri benga rabi e na ngauna e lago tukina na nona turanga mo boru ta tale ba bimbi taki the emphasis Ang bibitaki na nonay tabi ng daw benga rabi e nangauna e lago tuki na nonay tura. Bukabi ka mo ninday. Amen. Na nonay tura nga sa lago tuko koya. E na lesu talamay. E tiko na nonay tabi ng daw ni benga rabi. Kaya sila nga mo dakam. O sabi nga mulay may, I know that. O sa suli na namamula mo na tura nga, I know that. But after that, it's going to know my tabi. Kau binakati kira menon day ulutanga.
Na non da rongo I punau na. Punau binaka na punau ngo. Daga taka na talendi e soli beiko. Daga taka na talendi e soli beiko. Kau binaka takina na matai ni nonda. Haka sama na nonda I ulutanga ngo. And the sabo taito doko. Send the sawa seito doko tumai. And the talendi mai buana nonda tura. Tingina tingina lima ni nonda le soni. Gora kai bekenda. Sa soli wa endua e lima na talendi. Watale e rua. Watale e dua bulu nga. Wiau kakuso chinon tindi. Ana kena wasi. Sakila chukunga na turanga na kame wasea. Beba go dua nga. Puerto Lima. O tia monga yo. Baka bunene mbeka kina. Kua. Blete dereida. Ninga unele debuti kina na reward. Era toto bataka o namba 5 bataka namba 2. Kanga debuti be wa namba 5. E debuti telanga be namba 2. Amen. Namba 2 nga la kina namba 5. Hele ko telanga kina namba 2. Me ka kuni bayana non da attitude. Ni leilai na talendi e botei veiko. Amen. Na talendi round in the car, it's a sum of money. Kung napakawili ka sa translation, sa ambiuta sa nga mo kwa. Kung na 5 na talent sa $5,000 sa nga. Kung na 2 na talent sa $2,000 sa nga. Around it can be a sum of money. It you tell nga kina na ilabo, baka sa man ilabo. Yan yung mga rin na kawag di koma. May malata na talent. It's a life resources such as time, money, abilities, and authority. Amen. Wili talaga kina nakaya ko rin yung nakama ng mga ability. Sabi ko ni sa tsunga na lang share sa tsunga. Hesar nga. Amen. Semada ba? Kaya sulit talabi kendo ko na authority. Amen. Eso sa tsunga ni pangatakan na authority suliwa. Kaya ito, atek nga mo, ito na babakos. Saan ito talaga ako? Okay, let me tell you this. Na talent, di ko suling go weekend. We have to add once. Our master. Meron ba yung kina na nakadaka, e buro-buro mo. And at least tell mo ko, and may tarungi kenda to. Wrong of the binasar mo. Let me tell you. And then I see my tarong, yung mga suko-suko ni Lot. Wang ko saan do todo nga tataw. Kerusala ko na kita-talba, kerusala tarong, ginabu. Sena. O ka na 5 na talent, yan lang ko nga rin soto ba tiginuturang, ito ko niwa. It's on an individual basis. Amen? Hallelujah. Kaya ni karua, sing ni dua sing ni baka talenti. Bikim ni ndam chungo bikim ni nabarong mai. Da baka talenti todoko. Kene ka tolu na talenti go it's given on our ability. Laurai ni kongo lebuna ability soliwa 5. Laurai kongo ni chiguba shona ability soliwa erua. Kongo solinga bo ndua. It's on the ability. Amen. Na ability ko kwa nga sile weekend na klo. Kaya naman mo kakuha niyo, ready ko sa mukina. Amen. Hallelujah. Ready ko nga na ready turanga. Ni ba toto ba nga may na bikato do kumbalete kilaw ko ya. Baleto kwa nga sile may na talent ko. Kwa mbuli kenda, kwa kile kenda ba binaka. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kani karo ni bakasa ba weekend, men sa ndara ni kini mo tolo. Daga na talendi. Tu veiko meyanga wana tura. Amen. Daga na talendi. Mau kabi kemuni. Serang baleta ni udis. Na bulong ko serang baleta ni daga chuno muni talendi.
I know it. As your pastor, I know. Amen. For the last few years, you have been faithful. You have been doing the work of the Lord. That's why we have come this far. Amen. Nakai tungo elauretu na nomuni investment o kemuni. Amen. Nakai tungo e parita na ka kuni sabaka na kini buno go me muni mai kilanga kira naka and the don muni the kaba. Amen. Keba ka salu lunga bagale sa lutu bagale sa kena ngunongo wala beta tel. O sa domuni kalubeiko. Okay. Okay, let me go to the kau tene bigo na talent. The sari da ngona tuli bile wekina. They give tu bongo o kwana tua. Sanga tu ni ba kwana ndo mandanga kwa sa tua. Be kau tene me ba. Gali subu tele wana tini. Eu na nongo baka samoyau. Nongo baka samoyau. Sampai sa mandanga ni ndia da wana. Na lisuben tura. Sana biso tak ngau kana tali. Tu anda urau ila mutu. Sana kau tini wana no the ability to earn. That person will earn less. Belum. Sini alun tina tahu kau ni la biso liwa. Sini mai advance tegi kira na kingdom of God. Advance tegi kira na kingdom. Kena mel kau lewat tunga kau nak katu na reshuffle eda kaba tungango. Era uni da kaba ngako endoanga na reshuffle anytime. He does not have to wait until the end. Amen. Rongo da tigina tirigono. Rongo da no da kona lima na talent. Rongo da mina ser chuko sona boss ebe ataki. Na boss ba perto tumo immediately the one who received the 5 talents went and traded with them and gained 5 more talents. Immediately. Salah ko nga na bisoli. Ready to come. Sa tori ngango. Sa soli sarana 5. Sa tori mo dasi. Tori sarana ko na 5. Kabi kedri boltamo. Immediately. Salah ita sarana ko. Ko sa ni wawa mandanga. Kwa sini baka taro mandanga. Kwa kila kwa na tali ni ngwa soli mai bwana no kuturanga. Sana lako ngo bona no yaunga no kuturanga. Ene lisu tele mo kwa. Wewe mo daga ta. Sa daga ta sa. No ko baka mama sunga bike muni ni kakuni baka wele. Ni kakuni baka taro. Amen. Ni de kaba. Na ka do no medaka. Ene buko ni talendi e soli bi ko turanga. Immediately. In the same manner, the one who had received the 2 talents gained 2 more. In the same manner, nakanga bagadoro o number 5, e bagadoro talaga o number 2, and I come in singing that. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. O será kama da kaba ina bugo ni talent sa sulebi kanda na turanga. Ora ni ka e bugo na bi kabinaka e rauni da buta we rauna leve rua. There are so many good things that we can say about the number 5 talent and the number 2 talent. E lebu na kabinaka rani da buti. Mo da buta manda e bi na kabinaka. Dua, they did their work promptly. Brethren, immediately. Amen. They did their work with perseverance. Around who to attack. Over about and a tuna be candendre. Over about and a tuna be camera, the rocky and my ulumale. Sen Ramu, Butavaka tiki. Hallelujah, ulumbale kevenga. Niko sa andona kana lebu ni ulumbale. Lebu ni ulumbale. Onanga yele rida. Membala tane ulumbale kwa dhaka na talenti na mandua. Oko mbili ta mandanga nakalo. Tuna ukela ukemuni. Ukemuni onindo tata musi. Ikela ni kalongo is omnipotent.
He's the creator God. Ko e tamusu ka ngamai na bunua bia tamusu. Ke senga mandangani ke kamurikia ele tamusu. Mena tanda beleta ni kalau. Ngai hulun bola te ko kemuni oni tamata nendre. Mau kabe kemuni kakuni bakai hulun bale. Na no malu kakuni bakai hulun bale. Siapa? So sa hulun bale takatunga na oso. Huh? Amen. Can you call the two remember that they did their work with success? And do a rota my lima, and do a rota tell my runa talent. They were successful. Mokabi Kimuni and a cabin singing day. And we take it in the crew. But okay. Kakunu ba ulumba taka na puno wala kumaikina. Kakunu ka eu kai vici. Kakunu ka eu sing ni buli binaka. Eu sing ni school binaka. So saba ka ulumba taka tunga na sing ni buli binaka. Kaya na turang. Tuno ka eu sing wala ngani abu na penye. Eu kamu susara na choke. Ya me kakunu mai ba ka ulumba le taka tu. Mo kakunu no na senga ni na rawa kakina. Abu na ka mo kabi kemuni ndai. And we come in the clothes, and we come in the talent in the clothes. Hallelujah, to be successful. We are successful. Amen. These two people, they were successful, and so are we. We are successful people. Amen. Klana ngau na lestel mai kira turanga. Herna tuda ko ira era ko sukata le bana tini na talent. Herna tuda ko ira ba sukawa na bana talent. Herna tuda ko ira ba sukawa na ruana talent. They are successful people. Hebuli Canada, Hebuli Canada, Esusuli Canada, Ebosumi Canada, Bletton Canada, and the Tamata Rauka, and the Buraburango. I'm not shying away from telling you that. Salim Bernabosonisa, Rongoda, Unisa Tambaki Somukina, or Winakatamu Kabi Kamani, Availability becoming in the clothing day, and a nonabosa. Hallelujah. Amen. These two people, the 5 and the 2 talent, they were ready, amen, to meet with their master and give an account, hallelujah, to their master. Sarara rusa na makinga. Nanga una the manda nanga ilago makina na rauturanga. Sa tungo na tili. Hallelujah. Keba embera mai and multiply talent tili. Amen. They were ready to give an account to their master. Pada bokenda, ina kanda sabaga zorotiko. Pada bana la seri sadao chike. Pada bana masu sadao chike. Pada bana tukunialo sadao chike. Pada bana kawai sadao chike. Ina satu barau menda bisu tari bati kena nono turanga. Menda ka ready to na lebi dengo. Erta ulang mai. And hukuni ne mami daga daga ba ngumo tua. Sa kena ngongo. Menda daga daga kina. Amen. Hallelujah. Baba, amen. That is where the rubber meets the road. And we know no bishop Tarikina, Nakulta, what the key, not tiny motoka. Utarawan, they beat another, within a car for Tabi Kenaku. How about your time? Your time. Amen. Time of your worship. Here and in your own time. Family time. Amen. Hallelujah. Was a kabakin another clothes. Amen. I'm going to know Masu. I'm going to know my Lord. It will take time. You will use time. You will use the commodity of time. We all have time. You cannot say that you do not have time for the Lord. Yet, you have time for everything else. It cannot happen like that. I don't need the. So what? Let them do it. They do not know the Lord. They do not serve the Lord. But for us,
It is a totally different story. Sini kini mele ni no. Ena bagai ngataki, na ipasala. Kabolao, polo virtuna, kaya efso truka, do bulia na nguna ni sada be singo. The dim time for the days. Ay, sakya na nguna, menda bulia na nguna, kada bagai ngataki binaka na nguna. Tuna no nguna ni masu bagai songo ni lotu. Nguna merale baka ni kina ohina homeless. Hallelujah. Nguna ni be siko. Amen. Nguna ni dagalotu. Kato dogongo. Ena tauri na ngauna. Awina kata mo kabi kemani mo baka salate kemani. Sakya na ngauna mo santi kema kina na ngauna. Prioritize ta na ngauna. Kaya taka baka dolu baka binasara na ngauna. Taledi isilebi ko tuwa. Amen. Sanga wala nga na ngauna. Ono bosa ni ndon tiki na mimi. Na ilaw ko rawata na may magawa. Kaya baka ubisa baka magaw dua. Kaya baka magaw rua. Ay alam ko sa rawatan na may magaw rua. Kaya baka ubisa baka magaw tul. Ay alam ko rawatan na may magaw tul. Kaya baka mo nibiso mo nga baka pula. Ataro isang nibisaw. Sabata ba? Ay alam ko rawatan. Sa akin ang una may dapat tarong ikin na baka doon. O sa may tarong ikin mo ni Chungo. O saan daw mo tsunga ni turangay ni biki mo ni. Amen? How about the talent of money? Gona nung iba kasala biki mo ni. Kana indusi tu ni volta mo. Ni nakarto. Na program ni ba nilutungo. Asaba dol mo yan naklo. Amen? Na puno e bango le kina na nonde labo. E chuo kina na nong mga na mo itabu iko. E na nonda. Soli todo. Não me catini. Amen. Kutuma yanelo mara wana ko. Me mai advance te kina. Não na kina. Na soli ni mission. Kutuma wana ko. Me mai advance te kina na kingdom. Na soli ni mission. Na soli level. Na soli ni be department. Amen. Sebab apa? Au sa taru ke muni. Sandong mani kalo be ke muni. Sa kena ngono ngomong di kawa kina. Dia nang gaya wid dotak, dia nang gaya kamana close na reshuffle. Onda urun na rondan madao, macam salah ilim sang ulu. Dona madao. Ilim sang ulu dona sini. Whatever. Nakalo ko ni reshuffle tanga. Nakato do rawat. Bango. Sa reshuffle ko malan. Iko sarang odo tina bosi di klo di kuwa. Hallelujah. E o kati telanga kina na labo rawata. And we madawa. Amen. Amen. Talent ni teleso, your ability. Weke mani nang daw lang sere. Weke mani nang daw gere. Amen. Ano mani ability to doko. Amen. Dapat bibila kana. Wana nondo to engineer. Sapa kan takichuki kia koya. Satu tu ability sarang onen ber mai kina. Halo satu tolo boli nga amoko. Berarti apa? Ya sarang kasa nuiti ki koya kina klo. Ya talanga kana tera kina klo. Weke mani nang daw lang sere. Ngono ni bulu sere. Ni la ko mena kina ngon. Ni mai borong obi brother Simi. Hallelujah. Wik la ko da mai ke. Hallelujah. Ni bulu ni brother. Na kato do. Berarti apa? Na nomuni ability ya. Amen. Sa kina ngono muni. Hallelujah. Put it down. Amen. Meroni tusukina. Na dada ka dituga. Rabarong cuma ngoso. Ena nomuni lang sere. Amen. Rabarong cuma ngoso elebida. Ena buku ni nonda lotu ke. Ena buku ni punau ela cuma ni ke. Ena tarung telanga kina kwena ndong punau. Hallelujah. Pada mana nunggu ability. Pada mana nunggu bang tabi na kato do na ngau na kato do. Ena buku ni punau. Ena kena bang sangrai na kalau. Okaku ni udu pungama na ndona punongo komai. Hallelujah. Wandeu taka chinga ni biko. Au na tarung ya wana punau to doko. Au punau taka. Hallelujah. Ena kena maslaki. Ena kena bang sangrai na kalau. I am accountable. Ana buna sona ngona hallelujah se buna ngona au sana ba ndonu tanga na bosiklo au sa seng ni vinakata mo ka ho ava bertu tu kuno ngomel te samba nga mengo na puno ni labo au santo brente tu no ngango na tala ngani labo aba ko sabi na ke ba sa bangor sa ku di puno tang ni labo lamun ba loto ko ni ngai lewani se ba ya ni da reda na bosiklo it talks about money we will shy away from it
Amen. I will share it with you. I'm questioning how you use your money these few months. Madam, meron indona bisaw, te ungolo yan. Hakuna mbole taka chuko indona ka. Meron indona pakadala ka ngangori. Your ability to earn will diminish to zero. And what will happen? What will happen? God, the Lord, gave talent to his servants. Amen. Now authority. The talent in the authority. Sulibiki no kwena no authority. Men the pale yang ataka babina. May advance take china. Hallelujah. No matter tu. Obira kata sakari kemuni ni bayang tabi dengan authority. The authority ni ada chisu. The authority ni nonandra. The authority ni nonabasa. Hallelujah. Sa sulibiki kenda na kalau. Di lago tani ko kwa, di tu tani ko kwa, turuka, au sulemi bi kemu done zangu. Na kake na ngandu kerebe tamango ne zangu. Na kangandu bako tusani tu sabu kambauta, ena yado bi kemu do. Hallelujah! These signs shall follow them that believe in my name. They will cast out demons. They will heal the sick. They will speak in tongues. I am telling you that the Lord has given us His authority. We will give an account. Amen. Satabi matindo ng mga may bali. Amen. Kakutali nung kay biriyaki. Kakutali nung kay milaulu. Sa medyo kumandang kay kiyo. Siya nga. Bakayang ataka. Bakayang ataka. Nakadibi ni takataka. Bakayang ataka. Nung napakang bulay na yan. Bakayang ataka. Hallelujah. Karolay. Bisiko chiko bayana na udi. Karolay bisiko chiko. Mata sawit karolay kwa. Sa chiko kwa na rehab. O binakata mo kabi kimuni. Wasambul binasa. Satu dak ngaba. Tuman na ba susubo na tura. Satu dak ngama no no idea. O klabi ba ri tambang abi keraw. Donan bilo tok sar mi ba kaya ka. Satu dak nga. Salikot sar mi na bilo. Salik ter mi sama nyane. Aw no already kina. Usaba kemuni klana kisi tu kina kwa. Au bina kata muka chubi kemuni. Sarungo di kenda chuna kalu. Au bina kata muka bi kemuni. Enam tau rungo di kemuni na kalu. Ni baya kata kana authority. Yesu libi kenda na kalu. Na tabi mati ena bingen raba bata kina tabi mati. And then sani na sarenda kina tabi mati. We will never give in to sickness. Amen. We will hold our ground. We will fight the battle. We will exercise the authority. In the name of Jesus, we'll declare the word of the Lord. By His stripes, we were healed. Amen. We have to take the blame. Say we will run the mass. Say we will do it in Soli. Hallelujah. Sakena ngono muni tu daga makina. O kemuni oni gift tagi tu. Hallelujah. Kena bagay ang tagin hazan turanga. Amen. Pero ni advance tagina the kingdom of God. Ausala ko bale. Ausala suli bona ko na ba. Ebo sa tunga bi ko. Amen. Na tabi mati me da ka kunin da hingo mabara rotunga. Amen. We will fight the battle. We need people to stand together as a church. Hallelujah. Da bagay taka. Na kaukawa isulibi kanda. Na turanga ng Jisu ena kami ni sila ni. Amen. Amen. Kani katulong ni baka sama bikenda. Membalat na kena. Baka tag ni talent na biliway ni turang. Giving an account to the master. Verse 19. Nonetheless, Sony. Now after a long time, the master of those slaves came and settled accounts with them. Okay. And when we will give an account. Yes. Yeah, mekakuni bagadalaiken. This is a word of caution. And to be a word of caution. But after a long time, the master
Kakua ni nonu mani ndendia ni le sumani turanga. Mele senyo mai give account kina membalata natale. Don't be misled. Amen. Hallelujah. Abang orang kira kami sanden desa sangai lagu mai nonra tau turang. Amen. Nanden dia ni nona le sumani turanga me kakua ni mai bangata laiki no kena. Nanden dia ni le sumani turanga mo kakua ni mai wele kina. Nanden dia ni le sumani turanga mo kakua ni bagai ulumba le boli ngakina. Malua, malua, malua. Apa tadi? Marusa. Tarik. Kamu ini sakila benar tadi tu mah. Tarik tu mah tu non rau. Au kacu na bila wa ye. Kena bagai bisa giving an account. Orang nak bagai lima bat kena runa. Au tali tak na non rau salai solid. Sorum salai solid tuku. Rosali barita na karu sarawata. Ena mati ni turang. Hallelujah. Runga na kaya. Vida na kaya tutabuti beirau. When they were there to give an account. Runga na binasar mo. Oni na give account to. Amen. Kata udo kana terang bi kemuni. Okay. Dona kaya na buti beira kau na tamiliu. Ya na bosengo. Amen. Lewa na ka e bunga. Kosa andina e na ka e vida, mosa lewa na ka e bunga. E da rei da ni ora le rongo tutu matanga na non ora ka na karutu. Because everything was given on their ability. And they fulfill the investment according to their ability. Sanga itu ni berau kosa andina na ka e vida, mosa lewa na ka e bunga. Okay. Mau tuku na biki muningo. Mau tuku na biki muningo. Endo na bura-bura e sambera chumai. Endo na bura. Sambera chumai ngo na ndona undulu na mbaki ni bilu tai Kristo e bura-bura ngo. Sambera chumai. Sambera tal chumai na tau mundu. Loma langi bo ke na bura-bura bo. Au na kata mo ba sala te kimuni. Na no mulai belu taki e na bura-bura ke na ka sambera mai. E na ba tau chu na ka. E na bura. Kana bura ka. Tuno ko kosa antina e na kai vida. Lewa na ka e bunga. Rule in the many things. Na belu tekia senga wala nga na bura-bura ngo. E na bura-bura mime na bura-bura samber mai. Na nomuni solika na nomuni ndina kemuni. E na nomuni solika wana klo ni ketiri ka todo ho. E na lei. E na trust teki kemundo kina. It's just a reward. You have been trusted here. You will rule. Kakuni ni baka meda taka meda kau ketini meda ngo. Ni kakuni baka meda taka juga na nomuni langa sere ngo. Kakuni meda na buli sere na singa mara wae. Hallelujah. Ena baka tau chukina. Ena nomu baka tulewa. Ena bura-bura ni klo. And declare we will reign. Hallelujah. Bateke Kristo. Yesu na lele watu ngando ngana kona lele ngai kia. Tulogani tengiri tonga kino ko ya. So na ngone lalai ngali supo stegi recho. Ai sister na dama mai pachu kina ko. Kai mai ready para de simi bango. Eli takser tunga ndo na kwale mai lo malangi. Ngai chini ro bodo turanga. Dan sindo nindo na lebi mbai kia. Satu siang ale ngana ngone sekali. Ndo na kai baru te cuma birna ngone. Kampu ada ngana ngone pani lotu. Aro tiku tonga ndo na kona lele. O kachu ngombeta. Na kaenda da kabike. Ena lai di temunta. Na mula tamu do kei. Let's settle. But no mule vilutan. The reward, the incentive. The incentive is there for us to be faithful and to do well. Amen. Well done, good and faithful servant. Let me go, sir. This is it. This is kokea. Nakaya baka sangara na turanga. It's not the extra talent that was gained.
Na kaya bangarana turanga. Goodness and faithfulness. Goodness and faithfulness. And a character. E bangarana turanga. And e talano ani taleni. Na tamata vinaka ke na tamata. You worry than a goodness. E woni alutam. You worry than a faithfulness. E woni alutam. Amen. Okay. Kaya baka sa tubi ko na goodness. Tama sa tubi ko na goodness. Nakabi na katawto ko ngayon ko na nakama. You will do goodness. Darayan ko sa bukito ko ka. Darayan sa viva ka ni chuki kya. Darayan sa buki ka chuki ha. Darayan sa lang serto ko may dakya. Hello. Nakabi na kakita nga. Amen. Berarti anak quality lang yung mula. E baka sangra chukong ko na turang. Veira na nona tamata. Amen. Nabuti kino ko yan. Jesus is looking for goodness and faithfulness from his servants. The two servants, amen, financial success was because they were good and they were faithful. E pinakanaluto dede. E kibaka ulit dede. O sila niya alundina. It doesn't meet the expectation of the Lord. Amen. The master looked for these characteristics, not for a specific amount of money. Amen. Hallelujah. Let me tell you, when a kasar monis, ni kare na goodness, ni kare na faithfulness. Sa kare sana, tulanga. Au kare na binaka. Moro ni taka binaka kina. Au kare talaga na yalundina. Moro ni yalundina taka. Natal. Nengauna sa chuki na bi ko ya. Ngayon, cultivate taka. Kaya mga turo na itaka. O baka samtaka. O sa may volatil ka na nung ikatini. Yung sumber ni vola na nung ikatini. O sa baka sa manalom ni mother o todo ko. Indun baka sulibya wendo na blessing. O kaya baka samtaka. Kaya wabisyo ka ni. Kaya sulima yendo na raw ng dola. Amen. O sabi ito sa nga na kaya ikatini. Balata daw. Siya wala nga ni kaubisuntak. Akama na nga. Sulia nga may biyo na tamata. I need to give a tithe. I always maintain there's a tithe to $10. There's a tithe to $20. Amen. That must go to the Lord. Magdamay binagkaji. Faithfulness. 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 So, kung toro wal tunga mi bango tu sini klachu ni ke tu sini klachu na wili lava mai raya tu sa set sa tunga go sista sa set sa tunga go sista o ka sa tu kwa tunga go lim sa wan heksa to mo ni ketiga isin di lau chu mi ya isin lau chu wanto sa kena ngono men bisu ta ka berarti na ka bangaran tulang the faithfulness matikina hello goodness shalom. Amen. Kata le na muti berau na ngora rosa le gimena. Turango dhuru kina marau ni nomu turanga. Not only good and faithful servant, kabango enter into the joy of your Lord. Kind of turanga. Na vosea, there's an echo of heaven there. There's an echo of heaven. Dhuru kina marau ni nomu turanga. Vi yau endu silo malangia. We are in the sea na bula tau mundo what became a cloud. Na non deba the rumi. Hallelujah. And about tau chico and a cabin scene day. Na non the binaka. Hallelujah. What the canon on the Alontina and the Buguni talent. Sakinangona on the Kavakina and no mumula todo. Have a thorough examination of your life, of all the talents that you have. The question that I'm asking through the preaching of this word, hallelujah, are you using it to advance the kingdom of God? Amen. I hear the echo of heaven. Oh, that would be kind of a reward. They receive praise from their master. They receive a promise of a future blessing. They receive glory. The joy of your Lord. Amen. What your
kanda. And then a bill away. Koya ke bakala tu mwani bata na letulia. Santona kana tumbur turawata. Kita suli bertu pa 5 bitu ewalu na tale. Gai rau tale. Sini ka bitu tumu patikina nonon dua sini ka wan. Ke bakala biu bata. Tungdongan di sulu tu dak sa sana lalu o sulu tu nang. Asul bertu ewalu tale di sampai rau tale mai sini ka wan. Whatever. But no, it is on an individual basis. Lau serangama yang kedua, kartu menjiwa kau. Amen. Amen. Rumah mereka kaya turang mo, turang. Ausah kali kemuni, uni sa turang andre. Kandau tamu suka dengan bunuh uni serang di kamura kina. Kandau kumuni mana bunuh uni serang di biu yang kina lagi. Dona kaya usin ci kona mama faru tini kalau nyokai kalau elewanga na budo be tata musikina ke seni kakamura kina belo halu le kwai lawa cuma di kanto doko kala kaya rakabra tamati ngo kala kaya tuni wa tamati barwanga oke buru tapi tegi be endo bango na tamati barwanga endo bagi ulum bali ando milita ko pa na mata todo ako milita ka talaga nakalo ya nakaya nakabo ti ko na turango milita ka nakalo ana buguri no na sini ba kaya nataka natali ya na tamati balo na ndo ba au na katamu kabi kimni ni sa tamata yalo ndu kimni ni sa sudubo kimni ni sa tamata bambulai oni sanga ni milita ka ndo na ka haleluya oni rango na bus niklo oni ta sakena no ena tura tamatalo tura meta o kamu do ngana mata bosi o kamu do sanga ne leo ne WM o kamu do sanga na alto o kamu do no soprano o kamu do ngana giri chuko sa sanga kira nei serau sa pinta do to ngana mata nei serau tu apa na kiri tu apa au na kata kana lagi sana chuko ko imite kita betera kata kamu binasa nakaya takabo ko sin bagandoni na tura anan lai toro mai lai buluta kena kato lo ka buto kwa sin bagandoni na tura rongo ni sa to buana lewa anu ko masu ka kuri to bi kuna lewa eto buango amen alu ni ka na tamata dua tale nimo dua sin bakasa mo kwa he did not think so you want to tell anyone he did not work. He did not even try. He did not lift a finger. He made excuses. Amen. You wicked and lazy servant. You knew that I reap where I have not sown. The most of all wicked and lazy. Tamatanda kabudesa. Okay. So sa ron tu ni sa sin ba ba. Au sa bina ta mukabi kumi. Kabudesa. Ai ba. Talita na kalu. Sangani talita na kalu na budesa. Untuk kami lau na bude kalu. Mulai tumo that the Lord rejected laziness. Wadi telebi kemuni na ngay kondonta. Wadi telebi kemuni. Amen. Wira na puti sa chiko. Hallelujah. Rabbi sungsungu sakena ngono muni zembura tani kina. Hallelujah. Et tubi ni puti sa. Sebi kemuni ngono puti sa. Oni tubi na bi bale ngori. Oni kana modi chunga sakena ngono me zembura kita kina na puti sa. Amen. Masulegira ber mama kotu. Masulegira ber le kaba ndona ka. Amen. Verse 29. Hallelujah. To those who use well what they are given, even more will be given. Amen. Well, ano mo yung kandeo?
deong koyo. Yo sang mulut cuk ngai buru-buru ngo. O sa proof tegi ko bona ko. Abu na katamu kabi kemni. More will be given to you. More will be given to you. Okay, tori kemni mana? Tori kemni mana? So bi kemni ngo. Oni do tu sa tunga bina mai biti. Sondo buli togi roti tunga. Sondo buli tegi pai tunga. Sondo le tatamu. Tabu tu suraka. So e buli tanga surkalai. Ke pakai kau kuasa. Dona nang dong dona mana. Ya salah ko mai ke. Sarun dong dong dona sina. Amen. Nang apa ya? More will be given to you. Sa fulfill tagi sa tunga mo. Yo kaku ni mo dala. O dali bunongo. Al mo tutaka. Nakai mo wa. Me pagli dikina. Sa yung beda na mo tumabi. Yo kanga wiki mo ni. Sa promote ke mo ni manetro. And I can be seen that. Amen. And they will have an abundance. They will have an abundance. Obomuta. Na abundance ya. Semana ni bostu na. And puro sambe na. Hello. Na bostu sa chuma kwa. Na abundance na puro. Because we serve a God of abundance. Na kana kwa. Hello. Pa yausa the God of plenty. The God of abundance. He's abundant. He's abundant. He will pour abundance. He will release abundance to the poor and faithful servant. Amen. But from those who do nothing, even what little they have will be taken away. Now throw these useless servants into outer darkness where there will be weeping and gnashing of teeth. What's a being? Useless servant. So lutungo. Kakuno may lutu wali chunga. Hallelujah. Beleti ko nga. May lutu. Beleta. Tura. May lutu ngaram ko ya. Beleta na. Sa kinang uno mena. Tudari kina. Amen. Kaya natakabin na natali. May advance tayo kina. The kingdom of God. Our life's chuchugo. It is the advancing of the kingdom. Amen. Hallelujah. Di ba kanibir homeless? It is advancing the kingdom. Naturbale. It is advancing. Nangauna ni masu. It is advancing. Hallelujah. The prison worship. It is advancing the kingdom of our Master. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Dutan tuba waseng guru-guru mati. Rasul mana waseng guru-guru mati. Amen. Biau entusia. Yeli. Mebakanan dina ni tiu kolomalang. Dina bakatelang akin. No tinia. Antara guru na kamsi. Como tu ni satu. I know you got to do this. Ona, baka na half time na salay. Check kemdungan ng do coach. Baka binakatik nga siya na ka. Amen. Meron ni binakakina na mula ko. Toso kina. Napuno nulunga. Pick it up. It's not too late. It's not too late, my friends. You can make amends. Sabihan na mga tao at Diyos. Sabihan na sumano na naturanga. Morong oda kina tamatan di na kosan. Di na nakaibita. Hallelujah. Lewana kaibunga. Dhuru. Kina maraw. Namuturang. Dhubag sumano masu. And I come in the singing day. I'll create money masu mandanga buana crew. I'll create money masu buana crew. Hallelujah. Ni masu bikyo, ni masu buana crew. Ni masu buana turanga. Hallelujah. Ni masu buana crew na come in the singing day. Mas todo ko. Fica mga na boss ni crew. Kako so chini levo na kao buana nunga. Usi ni mai bunau kilaya. Sema. Hallelujah. Ode kilanya na mo. Usi ni kilanya ni tigongo. Santo na kana ng kubasa nga na imuno na madongo. Hallelujah. Usahan dami. Turanga. Hallelujah. Sa manibasi ka mo yung kwengo. Nagkalaw, binabalib Sara. Mami sa ating ko matawdo ako na nung munibosa.
Kako ni mga tabuli dito kinati peli. Isama ibi mga tabuli di kina. Mami saliada na ni mami malumalumu. Ke mami nanu manini mami naka. Ya mai nanu ni bosa. E nomu ni nakato doko. We kemuni ngaku ni botabe ke mami. Na baka bini binakale we kemuni chisu. Ni kuni kawati ke mami. Ni kuni nanu ke mami. Ni kuni lomani ke mami. Ni kuni biya bakalungate ke mami. Mereka kalau kita tak kena lebih mulia dentai, dia rasa tak kamu nak muni bosa. Orang bikin mami nandamu, dia tahu dah good and faithful servant. Hallelujah. Lewana kamu ga, dulu kena marau, ino muturang. Apa lepas nak muni saya letakkan. Kabale berlai bilu tegi kina, wirna ni lotor tugo, kabakina birna bororo mai, erlai bilu tagi na gauda bilu tagi Kristo, evura na dona dolo na make. We will reign and rule with you, Jesus. Kababe na bilu tagi telenga batgai kamani Kristo, ena bura ko ni sabaro taka. Kekema mina klo, mekema yalondina, amos lagi na lebe muni. Basudu mabeira na binaka. Basudu mabeira na elo ni biada kama na binaka. Basudu mabeira na elo tina. Kau tani mabeira na kau na elo manini. Kau tani na bagai ulu bale. Kau tani talenga na bude sa. Mamisa demu raga tani na bagai ulu bale. Sandu na tosabo. Sandu na lago. Hallelujah. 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 Father, thank you for your people. Thank you that they have received your word today. We thank you for speaking to your people, blessing your people with your word. We know that from your word, heaven and earth will pass away, but your word will remain forever. Nobody wants to close and really wait till you came on me. Nobody wants to look at the door to take him on me. I'm saying, I'm not going to be able to be talented. Now we'll live in abundance. Now we'll live in increase. Now we'll live in reshuffle. This time I thought they die. I was a Kadimir Nangelosi, hallelujah. Better come to my name, talent, you will talent. Sabotage here in Alabama. Thank you for the new talent. Hallelujah. That you have reshuffle for your people today, those that are listening in. Those that are here, Father. And for those that will listen, hallelujah, to this sermon in the YouTube, that Father, hallelujah, they would listen to you. They will be obedient. They will examine their life. They will confess their sins and their weakness. They will ask for goodness. They will ask for faithfulness. And Father, in your own way, hallelujah, you will give them abundance. Just like what you gave the 5 talent servants. Just like what you did to the 2 talent servants. And you gave them abundance. Overflow. And give them the power and authority. And we will exercise to advance your kingdom. kawai kalau ya lama kalau ibina kata kau meswa kalau ibina kata kau memalipta kalau ele butua he's not short of talent, he's not short of money,
He's not short of ability. He's not short of anything. He's not short. He has abundant. He has plenty. He wants to give more to this church. He wants to give. He wants to give. The patient man, the patient kid, he wants to give more. The perseverance, so that we can persevere. He wants to give more. Hallelujah. Amen. But it's on you. It's on you. The decision rests with you today. Make the right choice. Hallelujah. He is warning today. Just between you and your God. Oh, the Moria. Nanongu turanga chisu Meunomuni The Lord Himself, Jesus Himself, by His Spirit, is present. Jesus. Kila nakata doko na turanga, kila nakata doko membelata na nombula, kila na elamu na turanga.
Can the Lord trust you with a talent? Do you really love the Lord that you'll do whatever? You can do things that you can do. God, the Lord knows your ability. You can do it. My friend, you can do it. You can pray. You can exercise authority. You can give. He's going to bless you with more. Can He trust you with the more? If you say yes to the Lord, Yes, Lord. just say yes to Him and ask Him to help you today. Ask for more goodness. Ask for more faithfulness. Hallelujah. Can the Lord trust us with His gifts? Jesus. In advance the kingdom. He is not poor. Hallelujah. Oh, Lord. Yes, Lord. Just say yes, just say yes to the Lord. Just repent of your sin. Just repent of your ways. Ask for His. Hallelujah. I am pleading with you. Ask for His forgiveness. Yes, Lord. Yes, Lord. I declare the presence of God. I declare the goodness of God. I declare the faithfulness of God. I declare the ability of God. His ability is our ability. Jesus. God can enlarge your ability. God can increase your ability. It's a matter of time. Oh, Lord. It's a matter of time. Hallelujah. Increase the ability for your people. Yes, Lord. Increase the earning power. Increase their faithfulness. Enlarge their goodness. The territory of our goodness. Enlarge it, of God. Extend the border. Shower your blessings. Yes, Lord. We are looking forward. When you return to give an account. The mercy of God is in this place. How can even another mercy? You can come to Him through His mercy. Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Domingo ano na mas di ba tutu sa todo ako. Sa kanito ay bakway. May buwan at turang. Sampala mo weekend na ilaw lako. Tolong di salongon to samay pa kanino bikin ang buwan at turang. Sabole ka na ibas na dapat ilaw lako. Sa kena nga una. Medapit at tolong kino na kato. Ako nito ay nalata. Turang at Jisu. Turang at Jisu. Orongada na naman ni bossa. Orongada naman ni bossa. Aba malum tagaw. Aba malum tigaw. Aba tusa. Aba tusa. Nongo malum todo ko. Nongo malum. Nongo ibala da todo ko. Nongo ibala da todo. Nongo bagawela todo ko. Nambula budesa. Nambula budesa. Bula ni ba sabulinga. Bula ni ba sabulinga. Au sabe tu sabe que boni. Tu sabe. Au sa crea. Crea. Boni bocoda. Boni bocoda. Nongo ibala da todo ko. Ibala da todo. Ela não bonita. Jesus. Au sa crea. The ability. Au sa crea. The goodness. Au sa crea. The faithfulness. Faithfulness. Ni mo levu tanga baby yao. Levu tanga baby. Na buku kena yalo matu. Buku kena yalo matu. Bukila kina.
Nakabo the kaba. Kena ngalo to. Sabo ka binibinaka. Outside the goma bo. Na abundance. Na overflow. May big kamre. Jesus name of God. Mabinibina tanga turanga. Mabinibina tanga turanga. Thank you for His word. Thank you for His goodness. Thank you for His grace. Thank you for His compassion. Hallelujah. We are always welcome into the house of the Lord. We are always welcome into the presence of the Lord. Hallelujah. Turanga binakabalim Sarah. Lord, binako ina lang may dabdabo ni sorrow. Ang masulagi na mga dua Sarah. Hallelujah. Di ba tagira tay? Jesus. Hallelujah. Ni boss me hira. Honga chunga be hira no ni boss me maleta na talent. So be no tu be na lima na talent. So be no tu be na ruwa na talent. So be no tu be na dua na talent. Kaira na klobera elodina. Be kamri turana. Kamri ko ni kalo elodina. Hallelujah. Be kamami hudi kamri. Ana binaka. Kaira elodina. Na bale mena soli ni eltamo. Ni botabe ira dai dai. Hallelujah. Mera bagaya ataka. Hallelujah. Toskina no nomani daka. Ena bunuan bunuan rambulakina. Hallelujah. Maklong ataka ni sokosokole lotru. Ano mitalang awir na viwa sa raray chiko may naklo. Wala sabi mo ito ni taka. Noon rambula. Ang maso na turanga. Meron saba kay bota may big kamari. Nidurumira ba kawan day. Baka thori hira na kalo. Halo meron daw ni Venga Rabi yalo binaka yalo tina. Meron nomoni kinalangin day. Sawa nomoni na bakaroro ko. Kuha kay Kemami. Kemami sa nomoni tamatan daw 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 Venga Rabi. Nekemau me wakati ko nga kinaturanga. Nabole mo na tao mundo sana mami. Halo kom sabo ka binata di gama. Mami na yadon tina nga kikaya. Kemami na rai di kemuni tina nga. Ena nomoni ugu. Uni kabe kemami ni kemami na rai di kemuni. Kemami na ngay wakati ki kemuni. Father, we thank you for that promise. Thank you for your word today. Thank you for all the talents that you have distributed to your people. They will utilize these talents to advance the kingdom of God. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen.